أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وعظيمنا وقائدنا ومرشدنا محمدا بن عبد الله عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار الأبرار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Khutba yatru ya leo nde khutba ya raru ya umwezi mtukufu wa Maulud, wa pvili wa Maulud, urongolwao shahru Rabi'i athani. Risidja dje rilaguwe nde mkabala wa iswala. Namna ikao Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adjaanlie swala ike nde nguzo muhimu miongoni mwa zinguzo za Usilamu. Bal aidjaanlie ike mauzo ye swala nde zinguzo za idini, yaani nde zipoto zatrika Usilamu. Ha munasaba wo, watukufu Maislamu, rontsi pia risidjuwa amba harumwa Kur'ani ishuku rangu alifu yayo ta ize, yaani na rangu mwandro ta mwisoni, basi Kur'ani kayalaguwa ntrongo nyengi, miongoni mwa ibada ayiregeya mara nyengi, radhana inamna yalaguwa iswala. Ne mana pvapvo swala, neka mwanadamu adja basi swali, waye udjofanya zitrendwa, adjofanya ntrongo zenyesedzao utiti waye ha Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala usidjoyima wa mwenyewe udjifunge mihono yaho, wala kakusi mtru sina ufunga. Swala wa mwenyewe usidjodjinyamisa, udjinyongowa, urenge uso waho na magunguni yaho na mindru zaho, uzidhalilisha, uzientsi pvontsi. Yo nde mana rikiomba swala, yo nde ibada moja, na ika mtru akubali asifanya, ivo ilo matrongo zo pia usizifanya ha lillahi. Yo nde mana ukiamba Mwezi Mungu vavo nda hukubaliwo, amba kweli wawe umkubali pvasa amba we nde mwalaho. Na ika urenge ningo ntukufu yaho ikao amba nde uso, urenge magunguni yaho, urenge mihono yaho, uzentsi zitru zo pvontsi. Sababu nde Allahu Subhanahu wa Ta'ala, vavo kudja na ushahidi, amba kweli wo ukubali, amba mwalaho nde waye umoja tu astahakwani aabudulwa. Vavo mtru uwo harina wanadamu waliyo, waye kasina tsena mfano wahe harina sheo, na ukabaila, na utukufu ha Mungu, rana mtru uwo ikao amba nde Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nde amona amba adja harina wakati, autsahuwa adja amba waye asiswali. Watukufu, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alaguwa harina aya nyingi kabisa kabisa iswala, wakati wayihira swala, wakati wayihira dhikri, wakati wayihira dua, wakati wayihira tasbihi, na uyo pia nde litsina layo swala. Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harina aya ya Kur'an, arongoa ati: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. Nako Mwezi Mungu atsahuwa tsena na isura iyo, amlagidziayo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ama sura iyo ike yaisoma harina ziswala haswa. Harina swala za djimwa. Na imana apvo nde ntrongo ilo moni. Maislamu watsahiwa maridjuwe, kula wakati rinahane, kula djimwa, rike rinahana itafsiri ye sura iyo. Irongoa ati mba sabbih, swali, isma, ha i amri, rabbika ya Molaho, al-a'la, akao amba waye nde atawalia ka kula shitru. Harumwa tafsiri yengine isirongoa amba sabbih, tasbihi, isma rabbik, idzina ya Molaho, al-a'la, aendra ju, matsoka usujudu swalani, rongoa amba subhana rabbiyal a'la. Ika usujudu, rongoa subhana rabbiyal a'la. Iyo vavo na ika utso udunge i littérature ya i aya iyo, nde vavo. Yakodja irisomese nde tasbihi utso irongoao, matsoka usujudu swalani. Be wirongoe nde havi, waisujudu. Waisujudu havi, swalani. Yo nde imaana mafasiri al-Qur'ani warongoa amba imaana ya aya iyo, sabbih, swali, swala iyo ndzima. Mana kapvaparo ka sujuda, kaisumwa na swala. Idhan sabbih, swali swala yo ndzima, bismi rabbik, ha i amri ya Molaho, al-a'la, atawalia ka kula shitru, akao amba waye nde mfalume wa shitru iyo, ayiumba, mengoni mwa izitru nde wawe kamwe, ahumbu, ahutawalia, ya faradhu uswali. Alladhi, na Mwezi Mungu nde akao tsena, khalaqa, aumbu na ka kula shintru, fasawwa, ayitriya shitru iyo isura yaka lazimu. Fasawwa, ayitriya isura yaka lazimu. Kaumba nyombe ha sura ya mwanadamu. Kaumba mwanadamu ha sura ya fili. Kaumba mwiri ha sura ya bwe. Kaumba bwe ha sura ya madji. Kaumba mbwa ha sura ya mpaha. Kaumba porco ha sura ya tremenda. Yo nde maana ikao, ivo ilo amba waye atsahuwa, aumbu, ka kula shintru ashirengeledza hata amba tawo wayione shintru ile. Kusilinda tawambilwa, ba usidjuwa kamwe amba ile paha, ile nyinyi fulani, vavo Mwezi Mungu arongoa amba basi, alladhi, Mwezi Mungu ahutsaha wo uswali uwo, nde Mwezi Mungu akao amba khalaqa, waye nde aumba shitru piya uzonao, ahumba na wawe. Fasawwa. Baanda vavo ahurengeledza, astawidza atriya sura, ka kula shitru inamna yaka lazimu ani. Mwana namna harumwa aya inarongoa amba dje: ويصوركم في الأرحام كيف يشاء. Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala omo nhama yanyu, waye umtriyani sura zanyu hala tamani. Kula umoja harinanyu, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wemtriye sura yahe omo nhama yahe, hali Mwezi Mungu apvendza. Na ika apvendza ufanise na babaho, na ika nde mayaho, na ika ta umoja asufanise. Na ika utsorongoa amba waye ajua afanya, au kajua, na ika usidjona mzuri rana fulani, au usidjona mtukufu rana fulani, au usidjona mrisifu rana fulani, au usidjona kadha rana fulani. Almuradi, yo Mwezi Mungu atsaha kusudi ahuumbu i qualité yaho, anyesedze ufalume wahe. Baada ya vavo, neka udjipara na utukufu, na uzuri, na kadhara na mnyawe, ufanye udébrief, umwabudu, yanojo kamba usurule ahuvao, wende babeso kamwe apvendze usuruka wone sababu hutriye moroni. Uzuru wo usika sababu wa uvinga moroni na uke sababu huvinge mbepvoni. Mauri Mtrume Muhammad alayhi salam akamba wende mzuri wa wazuri duniani. Yo nde maana enda tarongoa umoja mengoni mwa wanazioni wa Usilamu, amba: إذا كان يوسف قد قد أوتي شطر الجمال، فأنت يا محمد قد أوتيت الجمال كله، إلا أن النساء ما افتتنت بجمالك كما افتتنت بجمال يوسف، لأن الله كسا جمالك بالعز والوقار. Amba ewe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ika Mtrume Yusuf aka avolwa inusu ya uzuri Mwezi Mungu aumba, basi we Muhammad uvolwa uzuri wo mdzima. Bimaana tsi nzedje? Mtrume Yusuf alayhi salam, Mwezi Mungu amba inusu ya ibote. Bal, pvo wanazioni warongoa bala, Mtrume Yusuf alayhi salam, Mwezi Mungu aumbu uzuri mafuvu 10. Aumbu uzuri awanyisa mafuvu 10. Arenge lifuvu limoja, alanyisa mafuvu 10. Agarde shendra, yo de ikao na wantru wa pepvoni rangu wantru baba hata wantru mama. Arenge lifuvu la 10, adja alanyisa mafuvu 10. Arenge mafuvu shenda, yo shenda ambayo Yusuf weke wahe. Arenge lifuvu moja harina 10, ya lifuvu la 10, na renwa na pete, avalwe izumbe pia. Vavo rangu mzungu avavo, ta mwarabu avavo, ta muhindi avavo, ta mkomori avavo, ta mkadha, ta msomalie, ta mhavini, ata nyombe aparo uzuri wahe, ta mbuzi aparo uzuri wahe, ta fina aparo uzuri wahe, ta miri no uparo uzuri wawo, ta ardhi no iparo uzuri wayo, ta madjini yaparo uzuri wayo, ta zimbingu, ta zinyora, ta mwezi, ta lidjuwa. Kula shintru, de lifuvu la 10 lo, de Mwezi Mungu alanyisa. Wa amma, ye mafuvu shenda harina mafuvu 10 yayo, Mwezi Mungu amtamania yo Mtrume Yusuf weke wahe. Weke wahe. Vavo usiketa wadja djona amba labda una mwana uvenufu wa sura fulani, wadjambia amba labda wawe mzuri, vavo wawe yo alama amba labda mtru wo kasoma, kadjitsehe mzuri wo tini. Basi Mtrume Yusuf, wakati avolwa mafuvu 10, mafuvu shenda ya uzuri wo, imdjaanlia amba Mraatul Aziz Zulaikha, alayha ridwanullah. Wakati amona Yusuf dagoni hahe, avingwa anunulwa na mme wahe Katfir, adja amba waye asumpvendza Yusuf, na Yusuf aluma na mtsa. Idja tamsome kiswa namna yadjarende hamba: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. Ayi, ama Imraatul Aziz, asumlela Yusuf dagoni hahe Misri. Na Yusuf alo na maha 13. Mwana kwenu ule, mtrumishi wa ministre wa production wa izamazo, ndo pvanu Yusuf anda adjipara amba ne anunulwa alo mrumwa dagoni vavo. Ndo pvenu ule adja amba: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Wala Mwezi Mungu karongoa amba: وراودته امرأة العزيز. Wala Mwezi Mungu karongoa amba: وراودته صاحبة البيت. Wala karongoa amba: وراودته زليخا. Na Mwezi Mungu asumdjua madzina yayo. Na wenda mbayo. Maana ntrini? Mwezi Mungu hayi adabu yahe. Akorisomesa na adabu harumwa Kur'ani, amba pvale mwanadamu nafanye mbi ta, be Kur'ani ivwelo mana ishiyo ntukufu, yo stiri zaibu za wantru wafanya mbi wadja silimu. Ye Kur'ani yo stiri zaibu za wantru wakao amba wao wakofanya ntrongo tsuyo, be Mwezi Mungu nde akodjuwa pia, akodjuwa amba watsodja wadja wasilimu. Mengoni mwao nde Zulaikha. Kur'ani irongoa amba: وراودته التي, ampvendze Yusuf mwana bweni akao, هو waye Yusuf, في بيتها, nde akoenshi dagoni ha bweni wo. Kamrongoa dzina. Kama walitsina dhahabu. Baada apvo wadja wambe. وقالت هيت لك. Aende hamwambia Yusuf, ambalia mlango wa handra, amvingi Yusuf shamburu ya pvili, ya raru, ya nne, mpaka shamburu saba, baada mtrumme wahe alawa endo hazini. Wakati waenda ambalia mlango, amwambia amba هيت لك. Tsidjitayarisha sababu nde wawe mwenye tafadhwali. Mwili wangu tsuwo tsodjo udjo sterehi, hali wapvendza na namna watamani. Mdrumshe wa ministre. Benu wo rongola bahari na izama zo, akamba wene mtru mama mzuri akamizo. Amwambia Yusuf, matsami wa mwaho, na pvanu nde wana wawe tu, na mwana zaza tsuwo, mwana bebe na volwao, mwangalie kasina tando waishiwao. Yusuf amwambia amba معاذ الله. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمين. Amwambia amba معاذ الله. Zende mbali na Mungu kabisa zo ntsahao nazo. إنه ربي, mme waho, waye nde babangu anirenge dhwamana za malezi yangu. أحسن مثواي, anirengeledzea pvanu pvazuri naishi ha amani na usalama ndapvo hahe. Nisila bure, sipindi bure, silala bure. Maesha yangu pia yasipvira bure. Pvapvo zo ntsahao nazo kazitsokiri. إنه لا يفلح الظالمين. Wala kawana huvuka ne adhabu ya Mungu, wandru wahainifu nde wao. Wosi ntsadje ritsanganyihe wa mna wawe, rimhini mme waho, dagoni hahe, na wawe nde mtrumishe wahe na ami nde omwanahe. Subhanallah, sisi zifanyazo. Nde hali ntrongo iyo imdjaanlia Zulaikha, alishima pvapvo mwananyangu nsamihi. La, la, la. Muhammad al-Busri, wakati akotunga likaswida la Hamzia, la Burda, afwan, ande tanyesedza amba mahaba yahe amvedzwa Mtrume, tsi mahaba pvapvo mndru atsoshinda yatrie fitna. Basi ande tarongoa amba, أيحسب الصب أن الحب منقطع، والحب أبعد من نصح عن التهم. يا لائمي في الهوى يا عذري معذرة، إني إليك عن العذال في صمم. Shekh wama arongoa amba, أيحسب الصب, asifikiri mwanadamu, أن الحب منقطع, amba mahaba ya mtru apvendza mtru, mauri nde namna wami nimpvendza Mtrume Muhammadi, ntsoshinda ntsitsi ya mahaba yende asipvenuhe. والحب, mahaba ya kweli, أبعد, yeba nzuwa mbali, من نصح, maidhwa, عن التهم, mtru yatria tuhuma. Mtru apvendza mtru kakia maidhwa, mpaka upare nde mtru waho lo mpvendza. Kadjaliwa kusaribiwa, utolewa manani, wambilwa zaibu zahe. Bene ika kweli usimpvendza, usina mafitna etso sikao. Basi wami na mahaba yangu nimpvendza Mtrume Muhammadi, kamtso nimenyao, akahudjibu harumwa kaswida lahe lilo, akahudjibu ndiye maadui ya Mtrume Muhammadi. Ndo wantru wamenga wa Mtrume Muhammadi. Ndakwambia amba abadan, kamshindi mtiliye nyongo, wala mwanimenyeyayo, wala namfanye kadha, mpaka risipara na wamna waye. يا لائمي في الهوى, hewa we unlumwo ne yangu mahaba, nimpvendza wangu na mtsahuwa, عذري معذرة, amani yangu, be tsitso hubulishia. إني, mana wami, إليك, haho dju, من العذال, hulawana na sifa mbovu, unimbao zo za mtru numpvendzao, في صمم, tsifu ya makiyo ta tsisuhukia. Ya makiyo yangu yafu, ta tsisuhukia. Idhan, mtru asipvwere ha masikini, wananya wakaomba wasoma ha ushashi, Na misomo ya pvapvo. Watsaha wala kweponera. Na wasi nde lazimu rike wanazioni, taarifa wanazioni watukufu. Ile ridjuwe zitrongo zini, zilo ufanya uzidjuwe, usizilekeze. Basi, bweni Zulaikha radhiyallahu anha, wakati ampvendza Yusuf, Yusuf amwambia amba ketsokiri mana mme waho arendese mamna wawe. Wawe mtrumshe na wami mwana. Kayamziya, mana akompvendza Yusuf. Mwezi Mungu ahuamba, ولقد همت به. Hakika bweni waja afanya pvasa jitihadi ya humurwa Yusuf. Na hudjivinga pvasa namna yangina amba Yusuf adjiviwe. وهم بها. Na Yusuf azimu humlatsa mbali. Na Yusuf azimu humrerani, humlatsa mbali. Pvo wandru wapewa mo tafsiri aya iyo, warongoa amba وهم بها, yende ta Yusuf akampvendze. Subhanallah. Pvapvo Yusuf kaka maasum. Na ika Yusuf akayende ta akopvendza maaswi, ta Mwezi Mungu ndajamziya, pvapvo Yusuf kaka mtrume, kaka stahakiwa no utrume. Be izi kweli, Mwezi Mungu ashahidi amba Yusuf aka mtrume. Na waye kaparo pvendza zitrongo zo. وهم بها, Yusuf ampuzisa Zulaikha hurema mbio hutala. Idalili ndepvi? Nde ukamba Mwezi Mungu ajarongoa amba, واستبقا الباب. واستبقا, waja wasishindirana wasiwania, الباب, mlango. Yusuf asitala, Zulaikha amdungu unyuma. Yusuf ahibua mlango, aubala Zulaikha asimdunga. Hata mpaka wawaswili mlango wahwisa, ama wahibua wasushika ndziani. وقدت قميصه من قبل. Zulaikha amzingarie nkanzu yahe unyuma. وقدت, amrandulia. قميصه, inguo yahe shimeza kaitia. من دبر, unyuma. Be mandza Yusuf abua mlango wahwisa. Iswadifu amba wasabaniana na mme wahe. Mme wahe awapara na ihali ile. Ampara Zulaikha na waye kapindra, ampara Yusuf na waye atie nkanzu ya randulwa. وألفيا, wampara. وألفيا, wampara. Wampara mbani? سيدها, umwenye wa Zulaikha, لدى الباب, mlangoni. Be Zulaikha afanya ntrini wakati uwo? قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. صدق الله العظيم. Beni Zulaikha asimamia. Amwambia mme wahe: ما جزاء من أراد بأهلك سوءا. Usona mme wangu, mtru apvendza ateze sheri mtrumshe waho, leo mwana mtsawu unu usumwona halantswa zinguo. Agagariana na wami mba atsaha leo itsoko yontsi nawe yampwesheo, alale na wami anteze sheri. Wami mayi yahe nimleyao. Basi usirongoa amba zilipvwa za mwana ude uwo, zilazimu zike ntrini. إلا أن يسجن. Kasi ndo hufungwa hata afe shipvani, أو عذاب أليم, au apare hukuma ndziro kabisa. Zulaikha akolewa na iyezi yakana mme wahe. Na wandru waipara yezi wauwana na maraya. Wauwana na wandru watiti zo kaza kisani leo. Yezi ya hukama isidhulumu mtiti. Na ye itukuza mbole, yo kayizandisa ne leo, be zo mila mbovu zandisa na wantru wa pewu. Be zahidjiri ntrini? Ule bwana waziri amuzushiya Yusuf. Haya Yusuf, rongowa. Trongo ndziro pvo nde zizo. Wo yahotsonyesa ntrini? Wa amma Yusuf alayhi salam, akana mo ukopangiha ha swala, mo rena mleme hutuba yatru ya leo isila kwa swala, na swala iyo nde uwe mawaidha, na ika risila kwa swala vavo risijolawa kwa usilamu wowo. Basi, Yusuf arongoa amba, hiya rawadatni an nafsi. Benu wo waye nde anivendza weke wangu. An nafsi, yaani mba ta kaka nidemande nimbe rien. Be anivendze wami tu. Na neka kusina mimi, wa shahida shahidun min ahliha. Pvwana shahidi vavo atso témoigner, na shahidi uwo famille na waye be tsi wangu. Be mwana zaza ule urongola ka mwana zaza wa 3 mois, nyangu azwala. Mwana zaza unu, mayahe aka mwananya na Zulaikha. Amvingi mauri halo moja mengoni mwatru, ajo vinga omwana wahe, aende amlishi ha mwananyahe, nande na baadhwi za hawaidji. Basi nde hali yahidjiri. Zulaikha aja kolo mwana unu, amgarde hahe, mwana unu su aja amba asijo tolwa shahidi. Mba ngajo mtowa shahidi, Yusuf. Hatwari, mwana msa mtiti ajo tolwa shahidi. Ala kulli hal, Katfir ashanga. Yusuf amwambia enda mdzise ba atsorongoa. Mwana msa ule atsolahua hayi amri ya Mungu. Yo alama wananyangu, amba Yusuf aka maasum, Yusuf akojua déjà mbapvi Mungu, na waye asimria Mungu. Ena mdzise mwana ule atsolahua hayi idhini ya Mungu. Wakati mwana msa ule endo tisi wa mayi wa mwana. Arutso shindo rongoa introngo hulawana na isituation ileo. Mwana msa ule arongoa trini? إن كان قميصه قد من قبل. Msangaliye nguo ya Yusuf. Neka mwipara iradu ha mbele hunu, fasadaqat, vavo mshe wahe arongoa kweli. Kweli vavo Yusuf akomgagaria, na waye akomsiliha humlatsa. وإن كان قميصه قد من دبر, be neke nguo iradu ha ndo nyuma, fakadhabat, vavo mshe wahe amba ntrango, وهو من الصادقين, na Yusuf nde arongoa kweli, vavo kweli Yusuf akotrala, na waye nde adungwa unyuma hunu nguo yarandulwa. Wakati wo, Al-Aziz abuzu amwangalia Yusuf mbele asona kabasi kantra. Bahi buzo unyuma inguo ikantsi ado unyuma. Hula ambilwa amba vavo ilazimu ike mayo alama, amba vavo be ndalo ne ghalati. Be, tsi ndiye hidjiri. Subhanallah. Kweli mwanadamu, namuhimidie Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtrume arongoa amba pvwa ntrongo nne. Ilazimu nkula wa ihima asubuhi, umwambie Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahupvue nazo. Ntrongo ya handani, اللهم إني أعوذ بك من قلب لا تخشع، ومن علم لا ينفع، ومن بدن لا يصبر، ومن امرأة تشيبني قبل وقت المشيب. Idua yo rongola dua Daud alayhi salam. Dua ya Mtrume Daud. Mtrume aja arisomesa idua yamba kula wa ihima asubuhi. Tahari na ilugha ya hone irongoe. Malamu nsuhumia ntrongo nne usinimbezo. Nsuhumia usinidjaanlie hanyo ambayo kayihudhukuru. Wala usinidjaanlie roho ambayo kayaridhiha. Wala usinidjaanlie mwili amba uwo kaushindi subiria istaabu. Na ipara raha wamwona ladha, be na ipara mwana taabu mtiti, wamdjo rongoa nele fulani nda nirenda wiri, anenga wiri. Ya nne, unipve na mtrumshe atsodjao anihedze vi, kabla rasa wakati wa uheya vi kawapara. Basi, waziri uwo akapara mtrumshe uwo. Akodjipara mtiti mbeni mwa mtrumshe wahe Zulaikha. Maana kaka mérité, basi kwe mwenye arongoa ntrini, wakati mwenye aona, فلما رأى قميصه قد من دبر, wakati Aziz Misri aona mbe nkanzu ya Yusufu irandruha ne mengoni, ilo mba ile dalili mba kweli pvoko mshe wahe afanya halatwi, afanya ntrini? قالت. Abuza arongoa mba: إنه من كيدكن. Ini nde mengoni mwa zimakiri mbovu zanyu, wanyu wantru mama. إنه من كيدكن. Nde ukamba ini waifanya mshe wangu, ini moja mengoni mwa zimakiri mbovu za wantru mama. إن كيدكن. Ne zimakiri zanyu, عظيم, zo nyengi kabisa kabisa. Ini style moja nde waitowa leo. Na pvapvo isi nsomesa upeu waho, ama uwa peu halisi. Be anguzishe Yusuf. Badala ya hukamba lazima arenge sanction, amfungwe kwenu, amkuzishe nde Yusuf, ma يوسف أعرض عن هذا. Yusuf, tafadhali utsitse ntrongo zinu tasijua. Wasi rasijua pvanu ni aibu bole. Ye ijo julwa tsena amba mtrumshe wangu aja sutsaha o mwana watru, yo ntrongo itso nipveleha ukiyama, ntsona haya. Be waweni, واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Na wawe Zulaikha, tsaha istighfar, istaghfiru za dhambi lini ba ufanya dhambi kuu, hadisi hadisi zo kazirendwa. Be, hali mtru mama waye shino titi aibu yahe. Na waye ampvendza Yusuf. Unu mme waye waziri. Pvapvo ala kulli hal, unu dhwamana, unu beni dhwamana wa shauri. Asiparana na wandrashe wa mawaziri wanyahe. Mwaona newa. Asindisa hukamba aswatole hadisi ile. Humtsemeani. Pvanu hali ne, mwa baba ule mme wangu wo, rina mwana tashaushi, tashaushi pvanu. Itashaushi ila na mwana mtsalo ya gombawo, ari tsende na kompvendza. Be mtru mama utsitsa ngambia mtru mama mnyahe. Una aserenga amwambia kwajua, bali Zulaiha uchafa ufanya vavo kadha, kadha, kadha. Qur'ani ija irongoa bayi. Waja قالت نسوة في المدينة. Ija wandrashe wa lidago la Misri, waja wajua ihabari, waketsi zilindoni wasirongoa maje, امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Amba kweli, امرأة العزيز, mtrumshe wa ministre, تراود فتاها عن نفسه. Dana apvendza mrumwa fukara maskini, kasina ta shahumba. Hayi, قد شغفها حبا. Hakika, akomoha idaraja ya subira. Ashaghafu, de ce que mndru asipvendza ta kashinda adjicontrôler, wala kashinda adjiconcentrer, be ako asibilwa amba ari we mwendza akili, aja ta imwidjiriya, amba mathalan no mndru amba arengwa mtrumshe, basi ahona gari na asirudunga mbio mtru wangu tsula pashia, pashia, pashia. Ahona avion, maisi ya raso, hala nere aéroport bendo wenda alingwa avion ba. Wapvo yapara daraja ivo mtru baba uwo, wapvo apara idaraja ya ashaghafu. Basi wantru washe wa Misri waja wasirongoa manyawe, قد شغفها حبا. Mahaba ya mahaba ta ya mkomo wa Zulaikha, iroho, kashina djicontrôler. إنا لنراها في ضلال مبين. Hakika risimwona mwanambweni alo harumwa upotevu wa pvenuha kabisa kabisa. Ndrongoo zile zende zairongolwa Misri. Hata Zulaikha asidja hambilwa zo mba he pvanu usirongolwa dagoni pvanu, amba aruna aibu kadha na kadha. Mwezi Mungu arongoa, فلما سمعت بمكرهن. Wakati Zulaikha adja kiyamba wantru mama wasimrongoa, adja yelewa zimakri zao, baada pvao ntrini, أرسلت إليهن. Awapveleshedziya invitation, وأعتدت لهن متكأ. Adja awastawidziya zahula, wadje suku mengoni mwa suku wadjo upvitse journée hahe. Mtrumishi wa ministre, adja basi fanya invitation ya uwandrashe makabaila. Akotsisa mbanda akorongoa mana fulani, amveleshedze invitation. Na mbali mana mtrumishi wa fulani. Ta awatsaha pia wadje. Wandrashe makabaila watukufu. Adja wahetsiya zahula, anda yazo, zahula zikutrulwa na masembeya, iyo nyama na légumes na ndrongoo zangina. Mihare, zahula za anda, c'est-à-dire za Warabu. Wakare masunzi zilo marulwasi. Be mara nyengi zitru zao zoka zitru za masembeya namna izo. Awahetsiya makudwa. Baanda pvapvo awakaribisa. Ahana mkaribu. Juste tsi muhiri Niger pasa des journées, riwone la Dabas kamwe. Eka wambiye lo riwonaye. Wakati wo angia hule. وآتت كل واحدة منهن سكينا. Adja waleshiya kula umoja pvale sembeya yahe ya hukandra izahula. وقالت, wakati wadja mwambiya Yusuf, na Yusuf apvo shambruni hahe, wantru wanu wangiya pvale Yusuf wotsi mtru akolawa, kukadi ndrani pvale tu. Wangiya pvale, angiya ndrani rampara Yusuf. وقالت اخرج عليهن. Lawa ondoe izwama yaho. Yusuf alawa, asondoa izwama yahe. Be wakati andra awambiya amba, "السلام عليكم." Mwezi Mungu asema, فلما رأينه. Wakati wabuza wamwangaliya Yusuf, wantru washe wale. أكبرنه. Kula mtru kasidjuwa ta dzina la sheo atsomuhira olo. Ile nde mara hana duniani wantru mama wale waona mtru mzuri. Kula mtru amdela mme wahe, ta lidzina, amdela ta isura. Kasidjuwa amba amuhire président, natso mdjivona waye. Au kasidjuwa amba amuhedze nde ntsi moja ta mara alfu. Au kasidjuwa amba adise nde mpwa libayi limoja nde Yusuf atso mpvendzao. Au kasidjuwa amba adise nde libele limoja. Au kasidjuwa amba hikabili djedje nde Yusuf atso enda uta intéressé hina waye. Baanda pvapvo warongwa naye. وقطعن أيديهن. Wadjikantsa kantsa emihono. Unu mtru asika nyama ayikutrua. Yamatso yamsika tu nde Yusuf te iroho yalawa. Kayisi tsena hunu be ilo ne hule. Tabe nule ya menyi hapia uongo kausi. Wakati uwo na wayalo na sembela twa kutrua nyama. وقطعن, wadjikutrua, أيديهن, mihono zao, bila wa huressentir douleur. وقلن, warongoa pia yao amba حاش لله. Wenye Mwezi Mungu mustaarabu, ما هذا بشرا. Non, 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 unu tsi mwanadamu. إن هذا إلا ملك كريم. Kasu mwana unu katsuka mba i malaika ntukufu. Karaparo tsona mwanadamu orde. Na Zulaikha, ahimi pvala arwazi. Wakati wa Djibril, amwambia Yusuf, redjea shambruni haho. Basi wakati uwo Mwezi Mungu asoma dje, قالت, Zulaikha awambia haya, mudjipatsa hasara pia. Wahangalia kula mtru damu. Amwambia, فذلكن الذي لمتنني فيه. Iyo nde introngo maalumu nayo mketso mwahintsema, mwahinrongowa, ule kadha, tsifanya halati. Leo moja moja wa mtsina wa mtsaparo djikutrua. Tsina mwana wa mvano mbe numleo tsaparo djikutrua. Leo moja moja ni mwadjinyagisi, mwadjikutua pia pia. Basi nisumwambia ni kweli. ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. Wosi mbendze weke wahetu, nawe yahara. وإن لم يفعل ما يؤمر, na hika kafanya zo namwambiazo. Mwono mwamtsabuo kaja ba aja sterehi na wami. Be alindi na wawasi kama kakiri. ليسجنن. Nisumlabiana Mungu basi fungwa. Nisifanya basa complot wamla mme wangu. Ta mpaka nisumtia shivani. وليكونا من الصاغرين. Na waye atsoka mengoni mwa maprisonnier wa pewu shivani, ba kawasi mtru atso aparao maltraitance harumwa prison yo raha na waye. Be Yusufu haka kokia. Aja husuka mwaregea. Ahimi pvala amwambia amba: رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Amwambia mwanangu, shiva iyo Zuleikha ayirongoa, matsofungwa na ika tsamvendza. Shiva iyo borwa na wami, radha na itrongo Zuleikha antsahao nayo, na wantru mama wao, ta umoja tsisimdjibu. وإلا تصرف عني كيدهن. Be neka mwanangu kwantolea ya mahaba yao yayo. Djo lishi wantru mama wao wasimvendza tu, basi nsirilia, amba أصب إليهن. Utasababu mi nende ta nfitiniye mansuwavendza. وأكن من الجاهلين. Nende nake mengoni mwa wajinga wakao, amba wao hazi nyangu 24 sur 24 wantru mama tu. Wo mtru mjinga, amba duniani bali kawosi mjinga. Mwanadamu akao, amba 24 sur 24, wantru mama tu, katsoka rabuzi na mahaba ya hupvendza mtrumishi wahe. Katsopara fikira rabuzi ta ya huswali swala. Katsopara fikira rabuzi ya hwangalia mwana. Katsopara fikira rabuzi ya hudjoccuper na mdzadze. Idhan wo nde mjinga wa wajinga. Baanda apvo tsena atsolisha mtrumishe dagoni wo wahe, arenge 100 euros akanazo, ane au 200, au 300, au wendra mwendo tandra washe na dago mtru wangina, na waye ana mwana amba mwana ule kasina pvahanu pva hulala. Na waye ana mama amba mama ule kasina pvahanu pva hulala. Maye ana haja na banga la toli, na waye utasawara amba adzama pvahanu aswaha nyumba za étage. Yo nde maana, toke Kur'ani yarongoa pvao amba وأكن من الجاهلين. Na pvapvo ntsendra nake mengoni mwa wajinga. فاستجاب له ربه. Malahi wa Yusufu amdjibu. فصرف عنه كيدهن. Amtoleya Yusuf ya mahaba ya wantru mama. Mbani harumwa zila siku tumi redwani. Mwenyezi Mungu ajaaliye wantru mama wasiripvendze. Nake ba kweli rirongoa halillahi. Harina si pvanu, Mwenyezi Mungu narijaaliye pia ya. Rirongoe mba amin. Maana pvao kesi kamba kutsopvendzewa, labda kinyume, pvapvo mshe waho ndatso hupvendzao, nawe utsompvendza, pvapvo imaana pvapvo solo tsa wantru mama mpeponi wazuri, utsanganyise na walo mpinga duniani, au na walo mpinga duniani ha halali, wende wasterehi pvasa, yo nde yeni trume wakuwana nayo, ata ike mba waipare. Be wantru wangina, eka mba dua yaombwa, ratso dzama ta faraha namwambie mtru ayiomba labda dua Mungu na ujali dua. إذن فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. Maana Mwezi Mungu wo, waye ukia zidua riombao, Al-Alim, waye ujua tsena na lijawabu la stahaki, lalingana na zilio harumwa ziroho zetu. Idhan khutuba yatru ya leo wakana baraka, djapvo kana ridja ringia harumwa kiswa Yusuf, be isilakuwa djimo, etini swala. Be rirongoa mana ika risilakuwa swala, pvapvo swala, iyo nde zinguzo za usilamu, be mana kula wahitushe, kutsolakuwa ntrongo yalekana na usilamu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, harumwa hadithi Arongoza, arambia amba إن الفرق ما بيننا وبينهم الصلاة. Itafauti iliyo baina yatru maislamu na ibaina ya wantru tsi maislamu, الصلاة, nde iswala. فمن تركها, mtru ayikisha kasi iswali, فقد كفر, wo arendreha kafir, wo kasi harina idini ya trini? Ya uislamu. Pvapvo Mtrume atarambie, amba djeli pvakuka mtru waye kafungu tsumu, waye kafanya hedji, waye kapara shahada mathalan, waye katowa zaka. Be waye aonehana amba waye swali. Mtru wo ahifa, maislamu wasiruhusiwa wamswaliye. Zabaki zo zahe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Be ya hubenua uislamu wahe, aka ayibenua nde trini? Nde swala. Maislamu wasistahiki wende wamswaliye mtru wo. Pvapvo karambilwa amba mtru asena pepvoni, la, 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 aka abenua uislamu. Uislamu ubenuha na trini? Na swala. Aka akoswali. Pvapvo ila shaka, na ipvo akoswali, pvo na shahada akolipara. Mana ayiketsi tahiya akongo أشهد أن لا إله إلا الله be. Pvapvo ila shaka, amba na pvapvo akasilimu nde mana akoswali. Mana djeka akasilimu, kapvendzo subutu arongowe أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kapvendzo subutu adja tawaza. Kapvendzo subutu adja swali. Pvapvo mtru nde uwo, bal, yo nde mana rikiamba wanazioni wende tarambia amba ta mtru ikao amba akoswali djadji. Aonehana akoswali baadhwi za siku, kayitsi mara moja, mdja mwona amba djalishi, adja afu. Wao, eka maislamu kawamswaliya wapara dhambi pia. Ilazimu wandru wala wandru wamswaliye, baisha wasoromlipvia Mwezi Mungu deni. Mana ipicha ndjema lakadja djitiyalo. Ndadja abandonné iswala, pvanu waye akadja mkubali Mungu, idhan Mwezi Mungu akono msatisfaire djela ka continuer. Epvo ka continuer, Mwezi Mungu atsaha maislamu siku ilafa, wandra mlipviye deni ile, ile Mwezi Mungu amwambie uka unswaliya siku moja, wamne zipvele handru wa uswaliya. Rilawana. Uka uswali siku moja sababu nde wami, wamne nkazi mbele ya mrumwa wangu Ahmad na fulani, siku ile koko shinda tsena wa huswaliya, rilawana. Rielewana. Idhan, rakola kwa iswala leo, idjapvo kana ripariliya mwana pvavi, rilagua kiswatu Yusuf, ikao yo ahsan al-qasas, be nda upara pvapvo, lera ya hatimu ya mimbari ingia, risiziya hutuba ya tubani, hasi humwambia Mola watru subhanahu wa ta'ala amba, اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم اجعل خير زماننا آخره وخير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم اجعلنا من مقيمي الصلاة. اللهم اجعلنا مقيمي الصلاة. اللهم اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم أصلح لنا ذرياتنا وأصلح لنا أزواجنا وأصلح لنا أولادنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا بجودك وكرمك يا ذا الجود والكرم. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين، واغفر لنا ولوالدينا، واغفر موتانا وموتى المسلمين، وارحم جميع موتى المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين، حتى تجعلهم في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة، واجعلهم من أصحاب اليمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.